Чоғархы Асхыс аалдағы таба участогында ӱн пирер праволығ 569 кізі пічікке кирілген. 8 сентябрьде 11 часха санға алылған табығҷыларның 15 проценті пеер кил парыбысхан. Пу хомай нимес кӧзідіг тіп таныхтапчалар комиссия араласчылары. Кӧп кізі тоғыс хоостыра городта паза пасха даа чирлерде чуртапча. Пу кӱнде табығда аралазарға тіп илееде кізі аалзар ӧнетін кил парыбысхан. 221-ҷі табығ участогына ідӧк ікі кічіг аал кірче: Аңҷыл чон паза Казановка тимір чол станциязы. Оларның чуртағҷылары ӱннерін ибде пирчелер. Табығ комиссиязы кӧрілген туста иртен 10 часта чол сығыбысхан. Машина кӧні Аңҷыл чон аалзар парча. Мында пічікке 19 кізі кирілген. Прайзы даа улуғ частығлар. Табығлар полардаңар хабар оларға илееде азынада искірілген. Хости округтағы чон Ӧӧркі Чӧп депутатын паза аймах пазын тапчатсалар, Чоғархы Асхыс аал чӧбі аймах пазының на табығларында араласча. Аңҷыл чон аалдағылар сигіс кандидаттаң пу тоғысты толдырарға кем иң не турыстығ полчатханын хаҷанох сағын салғаннар. Главаға, конечно, кӱстіг кізі кирек, чтобы пу чонны тігі чолға кирерге. А мындағ слабыйлар, конечно, полбастар. Пу чииттерде особенно. Чииттер ам пу ла парыбыстылар нооза. Тоғыс ла чоғыл тіп. Андағ кандидат пар пу ниме аразында, кізілер аразында. Но иртерлер полар, иртпестер бе, анызы пілдістіг нимес. Аңҷыл чон аал республиканың кічіг аалларын тилідер программазына киріл парған. Аны хоостыра мында кӧп тоғыс иділген. Тасхар чарытхы турғызылған, чалғыс чуртапчатхан кізілернің тураларының хыры алыстырылған, олғаннарға ойнаҷаң орын иділген. Че читіре иділбеен нимелер ам даа пар. Пістің программада чол полған, ниме, ит саларға кирек полғаннар. Чол иділбеді. Ам, может, пу чылда идер, ниме, сӧс пир салғаннар, пілбес хайди поларлар. Маң чох таа тус полза, Аңҷыл чон аалның чуртағҷылары ӱн пирер киректе ӧткін араласча. Табығлар ол-пу сайбағлар чох иртсіннер тіп, комиссия пір кандидаттың киртістіг кізізі кирілген. Мин комиссияда араласчам, совещатель ӱн хоостыра. Вот, хада чӧрчем по выездной табығ комиссиядаң хада. Ну, табығ иртче орта прай, пірдее, ниме, ӧнетін иткен нимелер кӧрінминче, прай чахсы. Аңҷыл чон аалдаң сығара табығ комиссиязының чолы Казановка тимір чол станциязынзар чатхан. Анда аны 28 табығҷы сағаан.